zeleno, frebe, ide. Joj, kupio sam jučer kod Šćepića, kroz novce radu za Yamahu. Tako sam sretan, nemate pojma, jebote. Joj, ja nisam ni održao, dobro. Nisam znao, sad kad sam kupio u Hondu. Isto drugo, to je sve ovo kupljeno. Hrana do zdravlja, hranom do zdravlja, Slaviša Matić. Jebat ću te mala, evo vidite. Drži do sebe, zato što je ovo lijepo napisala. Banana Musa sapientium. Bamija s teletinom. Liči Nefelium liči. Lovor, lubenica, zove se Citrus vulgaris, ne Boston je. Citrus, ispričavam se, excusez-moi. Gljive bukovače, Pleurotus ostreatus. Gljive lisičarke, Mio mi dao marinirane riža, Oriza sativa se zove. Crni ribis, Ribes rubum, crveni, Ribes nigrum, smokva, Ficus carica, sol, kak se sol na latinskom, Šaranus soli, lečalec, mala, zapisana si, bićeš jevena, centirana, Igore, idole, gulaši i paprikaše, drugog, francuski ovčji ragu. Ti majku svata jela, meni tamo napravi ona slavonski odrezak. Jebati ja, nizozemski lonac sa suhim graškom, bremenski lonac, njemački lonac, zagorski đuveć, starinski đuveć, pileći đuveć, ti majku, what the fuck? Minestrone, njemački lonac, mongolski lonac, sreć, jao, i tu sjedim, sve se sutra što ćemo jesti, tako mu kažem, mali to mi nabavi. Evo opet potafo, da vidim šta je to. Alzašan, vendiše, dobše, to je sigurno poljsko nešto, ali oko Berlina, nekadašnji slavenski, oko Berlina nekadašnjeg slavenskog područja. Ima još ostataka slavenskog stanovništva Venda. Ovaj lonac je, kako izgleda, ostatak iz prastarih vremena, a naziv Dobše navelike podsjeća na slavensku riječ dobro. Ma Dobše to je poljski jebenki smotana. Sa 4 počet, eto velika luka, grubo rezana, sa 5 grama svinjetine od vrata na kocke prst debele, 4 veća krompira na ploške, stručak peršina, grubo sjeckani. Papar, šalica vruće juhe, 1/4 kile masnog sira, šalica mlijeka, žličica kima, žličica gustina, maslac, lonac, dobro namazati maslacem, složiti ih red lutova je veliko barbijeri, jako lijepo. Složite red luka, pa red mesa, pa red krumpira. To sad isto temperatura nije baš, zato mi kineska se sviđa. On se u njih puno dođeš posla umora, evo ta sa satima kuha sam na i zato ono polo prijesno povrće, ono to moji jebenke. A meso sitno isjeska, tako ja to volim, na gešneca sa šoj, sviđa se. Obožavam. Ti ono joj, oni oprelija, jebate, mrak. Dodati juhu za pešno, pa pokriveno sat i pol kuhati, bogati, draga, na slaboj vatri, bez miješanja. Pećicu zagret na 220, sir pomiješati s mlijekom, kimom i gustinom i preliti preko krumpira, pa lonac staviti u pećnicu 10 minuta da dobije zlatnu koricu, ide s lijepom zelenom salatom. Brate, to sve što je puno vode, to sve pileći čeri. Portafo, rekao sam jebenti. Portafo. Bavarski. Pichelsteiner. Portafo. Za ovaj vrlo hvaljen francuski specijalitet
prozaičnog naziva lonac na vatri, potofo, pot, crtica au i onda feu, potofo. Ima nekoliko recepata koliko je u Francuskoj strastvenih kuhara i kuharica. Toliko recepata koliko je strasti. Znači svak na svoj način kao onaj Stefano. I Stefano će raditi za mene. Semberijski lonac. Ko je napisao, ako je muško, Galerije Hadži Zarić. Ako je žensko, bit će Centrana Igore Idole. Srijemski večarac. Voila. Pite i bureci. Ovo sam ja na kiosku dole kupio, jebem ti kiosk. Sad se sjeti. Pite i bureci, jebote. Če to... ti Matija, nisam odan. A gdje mi je tu? Stavio sam dole kad sam na put išao. A brate, mu jebem onaj, znaš, okrugu. Mislio sam ovdje u rukavce, to stavio sam dole u unoj. Joj, pite, prepletena savijača, kolač od jabuka. Vidi ovi fini, dobro, savijača s krumpirom, boža, to, ali sa onim ogulnom, nema gulti kod mene. 2 kisle papre i sol, gužvara od špinata. Ti šta god hoćeš u tu pitu. O, nemoj pojma šta je pita, jebe mi mater, kaže burek sa sirom. Burek s mesom. A, pita s mesom, veli. To je burek jebot. Pita sa sirom, pa to je sirnica, jebe vas mota. Hrvatska tradicionalna. Ti mater, jebem, isprlja se sada ovdje nove čiste lače. Ajde, pičku mater. Hrvatska tradicionalna jela.